to warto tam podejść, zobaczyć. Kościół, który powstał na przełomie XIII-XIV wieku, kościół gotycki, jedna z ważniejszych parafii Krakowa, no bo samym centrum obok parafii Majackiej, obok katedry wawelskiej, kościół Wszystkich Świętych, parafia Wszystkich Świętych należy do najstarszych parafii Krakowa. I ten kościół spłonął w połowie XIX wieku, kiedy był wielki pożar Krakowa. Ten pożar zniszczył częściowo bazylikę ojców franciszkanów, zniszczył trochę kurię biskupią, pałac biskupów krakowskich i wtedy podjęto decyzję, żeby rozebrać resztki, które były uratowano z tego kościoła. Wiele rzeczy, one zostały przeniesione do kościoła Świętego Idziego, trochę pochowane po różnych kościołach Krakowa. Nasza parafia, parafia Wszystkich Świętych, trochę tam błąkała po Krakowie, szukając swojego miejsca. Dopiero na początku XX wieku podjęto decyzję, biskup krakowski podjął decyzję, przyznać tej parafii kościół Świętych Apostołów w Krakowie. A ten kościół, pierwszy kościół barokowy w Krakowie, powstał na przełomie XVI i XVII wieku. Był fundowany przez króla Zygmunta III Wazy dla jezuitów. Do tego kościoła przylegało wielkie kolegium jezuickie. Jezuici prowadzili to kolegium od samego początku do czasu rozwiązania do połowy XVIII wieku. I potem ten kościół był kościołem takim trochę bezpańskim, jeśli tak można powiedzieć. Podupadł oczywiście, kiedy jezuici zostali rozwiązani. Pierwsze kolegium Bastianów przypadło Akademii Krakowskiej, tak mówiono o Uniwersytecie Jagiellońskim, nazywano. Natomiast nasz kościół za czasów austriackich, bo Kraków należał do tej części Polski, która przypadła Austrii w czasie rozbiorów, nasz kościół był kościołem garnizonowym. Tutaj gromadzili się żołnierze austriaccy na swoje modlitwy. Tutaj też rodzice Ojca Świętego, Karla Wojtyły, mieli swój ślub w 1906 roku. Jest dzisiaj tablica, po lewej stronie wchodzimy do kościoła, czyli taka bardzo sympatyczna pamiątka. I wtedy jeszcze, kiedy rodzice Ojca Świętego mieli ślub w 1906 roku, jeszcze to był kościół garnizonowy. No a później ten kościół został oddany parafii Wszystkich Świętych z kościoła Świętego Idziego, z tego malutkiego kościoła pod Wawelem. Parafia została przeniesiona do kościoła Świętych Apostołów tutaj Pawła. Dlatego właśnie taka historia złożona i skomplikowana i na sobie niezrozumiała. Parafia Wszystkich Świętych do tytułu nazwa parafii została zachowana. To jest kościół Świętych Apostołów. I dodajmy jeszcze tym wszystkim, którzy pokazują, że nie to był tak zatrudniony na budowie. Jednemu dałam denara, całodzienny zarobek denara, a drugi przyszedł później, to też mu dałam denara. No ale oni zaczęli się ze sobą kłócić, że ten dostał denara, musiał cały dzień pracować, a ten pod koniec przyszedł nam teraz. Słuchaj jeszcze, do radia, do lekcji, może nie wiedzieć. Ale wiecie Państwo, jaka piękna jest przypowieść o zarządcy w Ewangelii Mateusza. Proszę czytać coś wspaniałego, rozdział 21 Ewangelii Mateusza, że ludzie przyglądają się sobie i zazdroszczą. Dlaczego ludzie się tak przyglądają sobie, oceniają, że ten ma lepsze, ten ma gorsze, ten ma więcej, ten ma mniej. A przecież Bóg jednakowo daje każdemu człowiekowi, nawet ptaszkowi daje, żeby ptaszek nie umarł, jak to mówią, nie zdechł, prawda, ale mówi się jedno, żeby nie umarł. No, równo daje wszystkim tchnienie i słońce i światło i wszystko. Bóg Jahwe jest sprawiedliwy, Bóg Jahwe każdemu daje po tyle samo. Ale ludzie się dzielą, ale ludzie nie tylko siebie też różnie widzą, ale też poszczególne przedmioty. Wszędzie podziały w tej mafii watykańsko-żydowskiej, albo odwrotnie powiem, bo tak było dosłownie żydowsko-watykańskiej. A te śmierci w Watykanie, a te morderstwa w Watykanie, które tutaj pokazujemy, proszę Państwa, jako też nasze wizualizacje jaśniej, mocniej, słabiej, większej rozdzielczości, mniejszej rozdzielczości. Co tam się działo w tym Watykanie? Tak na skrócie, tylko nie za dużo. Że była masoneria rządziła Watykanem i były też śmierci. Też jeden człowiek, proszę Państwa, to nawet był wyciągnięty z więzienia przez masonerię, ale po to, żeby był zabity. Tak działa masoneria. Czyli proszę Państwa, zorganizowane jest to niesamowicie i my nawet możemy o tym nie wiedzieć dopiero teraz, jak widzicie Państwo, tutaj jest pod obstrzałem pytań, no to też taki niewierzący, bo to był wielbiciel Mocher, Marcin, prawda, pod obstrzałem pytań, że głupie pytania, no ale jak ktoś się boi, no to mówi głupie pytanie. Jak ktoś nie ma racji, to się denerwuje i mówi głupie pytania. Jak ktoś jest na straconej pozycji, to zawsze się broni i się denerwuje, prawda, no to słyszeliście Państwo, to mamy. Jest to zakonotowane fonicznie. Także zapraszamy i proszę słuchać, jakie tutaj dyskusje były z tym Marcinem, on się bronił. I mówią, że to jest rasowy oszust, bo po prostu tak ładnie mówiący człowiek, żeby siedział wiele razy wcześniej w więzieniu, to jest niespotykane, ale właśnie za takie oszustwa, machlojki, zakrętacji. Także proszę Państwa, jeżeli chodzi o te banki, to one dopuszczają się oszustw. Banki bierze 2 razy 3 razy więcej i to chyba to jest nie po kolei, prawda? Ten skok Sterczyka. Jest rata 89 zł, tak miesięcznie sobie Pani spłaci, no na przestrzeni 4 tam 5 lat przyjdzie, prawda? No to jak byłby ten koniec świata, to i tak ta Pani by nie zapłaciła i by wygrała. No ale ona chytra i mówi to, może pół roku może Pani spłaci, pół roku. To jak pół roku czy roku może, to będzie po 489 zł. No to wiecie Państwo, ludzie mają wydatki 400 zł miesięcznie, a tutaj plus 4-5 zł na wydać miesięcznie, to jest bardzo dużo, to jest bardzo dużo. Także te banki kłamią i proszę Państwa, jakaś forma docelowości, dąży do celu, nie każdemu się udało być takim oszustem jak Marcin. No te banki różne, Provident i te Wietynbank też mają taką darmowy kredyt, Państwo zobaczą, 2000 zł, jest darmowy kredyt. I rzeczywiście jest taki kredyt, ale wiecie Państwo, przyjdzie człowiek, jak on od niedawna pracuje, no to właśnie jemu ten kredyt jest potrzebny, ale mu nie dadzą tego kredytu, bo przyjdzie stary dziad i on pracował 100 lat. No to więc jemu dadzą. No, ale potrzebny czy nie? Oczywiście, że nie potrzebny. Także tutaj ta głupota, głupie kozły, głupie osły. Także Biblia mówi, że tamtych kozłów, osłów, wołów było więcej. A oni tu szukają Jezusa, widzieć jako kozła, jako osła, żeby go w ofierze złożyć. To już Jezus i tak złożył, ale jeszcze więcej tych zwierząt szukają. To Jezus był tym barankiem doskonałym. A jedna baba, że tam w Ameryce białych strażników, a ja Lidia Safana, to wyzywała Jezusa od baranu, o Jezu, co ona tam nie wymyśliła, od żebraku, od różnych takich jak najgorzej, bo po prostu jako katoliczka chodzi do kościoła i taka katoliczka z palemką biegnie, do tej Kryśki też biegła z palemką, ale no wcale w nic nie wierzy. To jest taka prosta Alicja Socha, wcale w nic nie wierzy, no a ta Alicja to jest krętaczka. Ona sobie tak pomyślała, że jak ona będzie za bardzo wierzyć w tego Pana Boga, to ona nic nie będzie miała z tych swoich krętaczek, no bo ona przecież wciąż chciała jakąś założyć firmę. No więc Janek Wielki, ekonomista wielki powiedział, durna baba, nic nie założysz. No i ona, no była pod strzałem Janka Witka, ale proszę Państwa, tak naprawdę to się i tak nie chciała zasłuchać, Janek Witek ma
gazową serkę na dodatek, także nic tu nie zyskał Janek Witek, ale no... To co chciał powiedzieć? Nie nadaje na przeradę. A że w ogóle to kapelka, Ewa, Kończyka, Barbie, Baby, Lanston, tutaj do tego akurat przy ścianach. To chyba ten Rysio idzie. No idzie! Rysio? No idę. Wtedy wszyscy wiemy, że... Taki podobny, bo ty pracował tak. Ale były też głosy, które zachęcały mieszkańców Krakowa do tego, żeby wyjechać przez kilka dni, kiedy młodzież z całego świata przyjedzie do Krakowa, bo nie będzie miejsca, bo będą wielkie trudności zaopatrzeniowe. Oczywiście to się wszystko nie sprawdziło, ale wtedy kardynał Stanisław Dziwisz mówił, że trzeba by zaprosić Radio Maryja do Krakowa, żeby powiedzieć poprzez Radio Maryja, poprzez telewizję Tyran o tym, że... Bardzo miły człowiek, proszę Państwa, bardzo miły człowiek i że wiesz, no, samochód, no to samochód może stać, bo tutaj nic nie grozi, nic się nie dzieje, a jeszcze na widoku ten samochód, a taką bramę, która u nas tutaj nie jest używana, na razie i to robią, to tym bardziej, i sobie staje spokojnie. Entuzjastycznie na to zaproszenie przyjechali do Wynadają nasze radio. A to w ogóle to PC, no kącika, Barbie, Baby, Lanston, i my ponieważ mamy ten kanał edukacyjny, proszę Państwa, no chciałbyśmy, żeby ludzie byli grzeczniejsi, to jest raczej niemożliwe, żeby ludzie bardziej mieli to też jest niemożliwe, ale wiecie Państwo, zawsze świadkowie Jehowy wygrywali w tym sensie moralnym, mentalnym, serio. Nawet jak zacytują w Biblii słowa takie, bo to dom przekory, dlatego są tacy niegrzeczni. Ale niech wiedzą, że prorok był wśród nich. Czy będą grzeszyć, czy nie będą grzeszyć, to jest ich sprawa, ale będą wiedzieć, że prorok był wśród nich. A więc jeżeli oni będą grzeszyć świadomie, no to nic nie wyjdą. No to właśnie, albo owieczka jesteś, albo koziołek. Złośliwie, no bo to widzą Państwo zawsze, jak te kaszlenia odchodzą, pochrunkiwania, spoglądania, oceniania siebie i ludzi, oceniania w ramach mafii watykańsko-żydowskiej. Jak tutaj mówiliśmy o tym całym systemie Mossadu w Watykanie też, oni tam byli, bo to wieki całe, wieki. No to kupa śmiechu. Oczywiście katolicy mówią, że papieże są nieomylni i katolik nigdy nie powie, że ksiądz się myli, czy papież się myli, tym bardziej, że papież się nie myli, czyli że papież jest nieomylny. Także proszę Państwa, kupa śmiechu na wydechu. Zapierają się, łamią, jezioro kłamców, to już też mówiliśmy, ale to w kontekście sytuacyjnym, że to chodzi ta większość, tutaj w Warszawie na Mazowszu Górska teraz, nad Wisłą, proszę Państwa, pioruny prosto do Wisły, a Wisła jest wielką rzeką i przyjmie Stratum do Gdańska. Także proszę Państwa, kwestia Mohery, Biblia mówi jako wzburzone narody buntują się przeciwko księciu Jahwe, czyli przeciwko pomazańcom Jahwe, czyli przeciwko Jezusowi Chrystusowi. Także buziaczki i proszę Jezusa, wynadają nasze rady. A że w ogóle to kefele, no kończyka, Barbie, Baby, Lanston. Tutaj taki bardzo miły pan, będzie pilnował tam po tamtej stronie ulicy i też już zostawił samochód bardzo grzeczny, bardzo miły, bardzo wspaniały. Także proszę się nie przejmować, nie bojać się strachu, jakoś to będzie. Wynadają nasze rady. A że w ogóle to kefele, no kończyka, Barbie, Baby, Lanston. O tych bankach w internecie mówimy więcej, bo tam Ziobro mówi, że odstrzeli te banki, że zlikwiduje te banki, które biorą na lichwę. Banki bankami, póki co pomiędzy bankami są takie półbanki, czyli takie instytucje doradzające, gdzie co sobie dobry jaki bank. Jak one ci doradzą, to ty weźmiesz sobie kredyt, a potem będziesz musiała 2 razy płacić. Także spokojnie, wynadaje nasze radio, to KPN Eurokończyka Barbie będzie nam przyjmować. I tutaj proszę Państwa, mamy taki bank, on jest tutaj nawet niedaleko, z ulicy Kostrzaka, taki bank, on się nazywa, zaraz Państwu powiem jak on się nazywa, bardzo ładnie się nazywa, jak to znaleźć, to też nie za bardzo znajdziesz, zobaczymy, może przeczytać, to już mam, info@extraportfel.pl. I to jest taka jedna z tych opcji, którą oni reklamują, ale ociągają się, bo jeszcze nie tak do nich, a powinni byli dawno zadzwonić, bo jeżeli mówią, że 15 minut kredyt załatwić, to już 24 godziny mijają i jest drugie, są drugie 24 godziny, czyli 48 godzin, czyli że nie wiadomo ile. Proszę spokojnie, już będzie na drodze. Czyli co? Czyli kłamstwo. To jest extraportfel.pl, extraportfel. I oni niechętnie dają taki kredyt, wiecie Państwo, darmowy, bo proponujemy Ci na przykład, chciałeś 2000, proponujemy Ci 1500. Bardzo dobrze, to jest bardzo miłe, bardzo grzeczne. Ale oni jak zaczną sprawdzać, i Twój PESEL, i zaczną sprawdzać, to po prostu, powiedzą, u nas jest taka polityka, że nie możemy Ci przydzielić kredytu, no my, bądźmy dobre myśli, ale skierują Cię do innego banku, który bierze na przykład na lichwę, który bierze na procent, 2 razy, 2,5 razy więcej, no bo 3 razy to już nie wypada, ale są tak doszczędne banki, że na rok, że na 2 się bierze, to się płaci dużo więcej. Także proszę Państwa, buziaczki, no i grze, proszę jeszcze. Mniej więcej tak, z grubsza wyjaśniłam tutaj, bo wie ten bank, nawet ta babka sama nie wiedziała, co to znaczy wie ten bank. Bo ja mówię, to z języka niemieckiego i skąd to do nas przyszło, albo ta firma Inoji też. Była po 135 zł miesięcznie, potem jakaś durna coś tam nawróciła i wyszło, że 150 tysięcy miesięcznie, a nie 150 zł. I tak rzeczywiście Radio Maryja mówiła, że w ogóle Inoji, oni podnoszą. No zobaczymy dalej, te 15 zł, to nie o to chodzi, bo co 2 miesiące to nie jakaś krzywda, to nie jest jakaś bieda, ale wiecie Państwo, to jeszcze inne rachunki tutaj. No, także proszę Państwa, ten wiecie bank, Infolino, 197,97, że taki jest bank, że bez kolejki, że Państwo przyjdziecie i powiecie, a tam taki facet przy wejściu, taki jakby wyróżnik, że do tej kobiety, a w jakiej sprawie, czyli że nikt takich ludzi nie lubi, że są szczypcy i zamiast pomagać, to przeszkadzają, bo też ludzie są spięci. No, także Wieten Bank wcale nie jest dobrym bankiem. No, można byłoby wejść, ale ona zauważyła, że jak nie są w stanie przydzielić kredytu, to ludzie nie polubią tego banku, no bo jeżeli ktoś kogoś chce przyciągnąć, to ty daj jako prezent, prawda, jako promocję na wejście do tego banku, coś, a oni nie mieli do zaoferowania nic. Także ten Wieten Bank to jest takie, wiecie Państwo, dla starych dziadów, tak samo jak w Banku Polskim, też tutaj jest na Majdańskiej 11, tam na szczycie bloku, no jak również Bank Polski jest na Jubileckiej, w tym sklepie w przejściu King Cross Praga. A że my jesteśmy w Warszawie, no to przecież wiadomo, że te ofery, te takie dziadule, one będą gromadzić
która lśniała czysta. Woda jak koszary krokodyle wyciekali. Rozkleiła. No, gitary nie są bardzo drogie, ale nawet nie chcę na tej gitarze grać. Gdzieś nie chcę mu martwić, to pogram na gitarze. Gdzieś tam to pogram na gitarze. No gitara to w ogóle jest bardzo ciężki instrument, bo palce bolą, że palce bolą. No i trzeba też tak grać na wyczucie, nie patrzeć się te struny. No nie wypada. I fortepian można się patrzeć, bo to na wprost. Ale też granie w pamięci, ale to już wytrawne. Także proszę Państwa, nasz kanał edukacyjny, proszę radia. A co w ogóle to KFM? Ja mam kącika. Barbie Baby Lang Sumy, twoim kanałem informacyjnym, jest kanałem edukacyjnym. U nas już wszyscy. Także proszę bardzo, proszę znać, proszę być, proszę bardzo. Bardzo Rysia tak się nie szarpał tutaj wcale, to u nas. No ale jakoś tam nie nadają na siebie. Ale to w ogóle to KFM? Euro, kącika, Barbie Baby Langskiem. Ekstra. I proszę być. Takie zjawiska jak profesor Hartman. Próba negowania chrześcijaństwa, próba negowania i odwracania wartości duchowych współczesności. Pokazujemy, jak chrześcijanie mają żyć w przyszłości. Odbywają się modlitwy o budowę duchową miasta, o turystyczne mieszkańców miasta, bo niestety obok wielu wspaniałych kościołów, zgromadzeń, różnych właśnie świętych, gdzie w tych kościołach znajdują się relikwie, są także miejsca, które są w ścisłym centrum miasta i niekoniecznie sprzyjają rozwojowi duchowemu mieszkańców, turystów, wręcz przeciwnie, obawiam się, że na jakiś czas jakieś wystąpienia demonstracje pokażą takie miejsca właśnie, te próby go zlikwidować. No niestety jest to pewna zmora, która w królewskim, papieskim, również w mieście Krakowie jest znacznym problemem. Tak, nie można uciekać od tych problemów na terenie parafii, w której teraz pracuję, na terenie parafii Wszystkich Świętych. Mamy te zjawiska, nocne kluby, które zachęcają, zapraszają, ale też drink bary, alkohol, dyskoteki, gdzie sprzedaje się narkotyki. To są te problemy, które dotykają nas bezpośrednio. Nasza parafia próbuje na te problemy odpowiadać. Ja też wspólnotami spotykają się, przyjazna zakanonicza, bo parafia Poznania leży na terenie ulicy Kanoniczej. I co czwartek wieczorem spotykają się ludzie tutaj. Także nie wpadamy w jakieś przerażenie. Jesteśmy nastawieni optymistycznie i ufamy, że będziemy mogli pomagać tym wszystkim, którzy zechcą się zbliżyć do Chrystusa. I chcieliśmy także zaprosić na odpust parafialny 29 czerwca. Prosimy o szczegóły. 29 czerwca to jest uroczystość świętych apostołów Piotra i Pawła. Taki tytuł jest naszego kościoła. Wieczorem o godzinie 18. Główna msza święta będzie o godzinie 12 i o godzinie 18. I zapraszam, szczególnie właśnie tych, którzy poprzez koło Przyjaciół Radia Maryja, akademickie koło Przyjaciół Radia Maryja już poznali nasz kościół. Zapraszam na godzinę 18. Będzie to nasze spotkanie, takie podsumowanie całego roku pracy, formacji, jednocześnie dziękczynienie za tych świętych apostołów Piotra i Pawła. Będziemy też wyrażać naszą jedność z Ojcem Świętym, bo apostołowie Piotr i Paweł są symbolem jedności w kościele. Dzisiaj z papieżem Franciszkiem, z naszym arcybiskupem Markiem, który jedzie do Rzymu, by odebrać padiusz arcybiskupi. Wszystkich zapraszam na ten odpust, szczególnie na godzinę 18. Bardzo dziękuję. Moim Państwa gościem był ksiądz profesor Jan Machniak, proboszcz parafii Wszystkich Świętych w Krakowie, opiekun akademickiego koła Przyjaciół Radia Maryja. Przy mikrofonie Kajetan Rajski. Za tydzień słyszymy się o zwykłej porze. Szczęść Boże! Słuchaj Państwo, Radio Maryja miała już 19:32, czas zatem najwyższy na audycję dla naszych najmłodszych słuchaczy. Drogie dzieci, zapraszamy Was na bajkę pod tytułem Królewna Śnieżka i 7 krasnoludków, napisaną przez braci Grimm, a znajdziecie ją w książce pod tytułem Najpiękniejsze baśnie świata i Polski. Dawno temu, w wielkim zamku żyła sobie mała królewna. Żyła szczęśliwie i beztroską, że miała zazdrosną złą matkę. Dziewczynka była śliczna, miała błękitne oczy i długie czarne włosy. Powodu niezwykle jasnej i delikatnej cery, nazywanej ją Księżycem. Była przekonany, że roślina prawdziwą piękności. Jej macocha była bardzo piękna, ale miała oczy niezwykle lustro. Tyś pani najpiękniejsza, odpowiadało niezmiennie zwierciadło, aż nadszedł ten dzień, kiedy powiedziała, że najpiękniejsza jest Śnieżka. Zła macocha wpadła w furię, oszalała z zazdrości, zaczęła gorączkowo rozmyślać, jakby tu się pozbyć rywalki. Wezwała więc wiernego sługę, obiecała mu sutą nagrodę i kazała zabrać Śnieżkę do lasu, daleko od zamku. Tam miał ją zabić, ale tak, żeby nikt tego nie widział. Chciwego sługę znęciła obietnica nagrody. Zgodził się więc dokonać tego czynu i zaprowadzić dziewczynkę do lasu. W decydującym momencie jednak opuściła go odwaga i mamrocząc pod nosem jakąś wymówkę, zostawił dziewczynkę siedzącą pod drzewem, a sam oddalił się do Śnieżki. Nadeszła noc. Mała królewna, pozostawiona sama w ciemnym lesie, zaczęła płakać. Wydawało jej się, że śladują jakieś dziwne oczy. Słyszała dziwne głosy, Baisia spługało z jakiejś liści sprawiały, że serce biło ją szalone. Wreszcie ogarniała jej tak silne zmęczenie, że uzdrała w podbuszek pod wielkim drzewem. Spała niespokojnie, budziła się i rozglądała dookoła w ciemnościach. Kilka razy wydawało jej się nawet, że czegoś dotyka, albo że coś się o nią ociera. Wreszcie o świcie śpiew ptaków obudził mieszkańców lasu. Obudził też i Śnieżkę. Cały świat ożywił się i poweselał, a dziewczynka była zadowolona, że wszystkie jej obawy okazały się płonne. Drzewa wokół rosły gęsto, stanowiąc jakby ścianę, ale Śnieżka odnalazła w końcu drogę. Ruszyła naprzód z nadzieją w sercu. Szła i szła, aż dotarła do jakiejś polany. Tam stał dziwny mały domek z maleńkimi drzwiami, maleńkimi oknami i maleńkim kominem. Wszystko było o wiele mniejsze niż normalnie. Ciekawe, kto tu mieszka? Zastanawiała się Śnieżka, otwierając drzwi i wchodząc do kuchni. Jakie małe talerzyki, jakie małe łyżeczki, dziwiła się. Stół jest nakryty dla 7 osób, a więc tyle musi ich tutaj mieszkać. Na górze była sypialnia z 7 małymi łóżeczkami. Śnieżka wróciła do kuchni i wtedy przyszedł jej do głowy pewien pomysł. Posprzątam i ugotuję im też, pomyślała. Na pewno się ucieszą. O zmierzchu 7 maleńkich ludzików ze śpiewem przymaszerowało do domu. Kiedy otworzyły drzwi, dziwiły się, widząc na stole wazę pełną gorącej zupy, a cały dom lśniący czystością. Na górze, na jednym z łóżeczek, leżała głęboko uśpiona Śnieżka. Najstarszy z krasnoludków dotknął jej leciutko. Kim ty jesteś? Zapytał. Śnieżka opowiedziała im swoją smutną historię. Zostań tu z nami. Odezwał się jeden z nich, wycierając nos. Hurra! Hurra! Wołały krasnoludki, tańcząc wesoło wokół dziewczynki, a potem powiedziały.
Śnieżkę i do koszyka z zabawkami włożyła jedno zatrute. Przedostała się przez bagno i zjawiła się przed chatką właśnie w tym momencie, gdy Śnieżka żegnała krasnoludki, które jak co dzień o tej porze wyruszały do kopalni. Śnieżka była w kuchni, gdy usłyszała pukanie do drzwi. Kto tam? Spytała podejrzliwie, pomna przez próg krasnoludków. Jestem starą wieśniaczką, mam jabłka na sprzedaż. Usłyszała. Nie potrzebuję żadnych jabłek, dziękuję, odpowiedziała królewna. Ale to piękne jabłuszka, a jakie soczyste! Nie wolno mi nikomu otwierać, powiedziała dziewczynka, nie chcąc złamać obietnicy danej krasnoludkom. Słusznie, grzeczna z ciebie dziewczynka. Jeśli obiecałeś nie otwierać obcym, to naturalnie nie możesz kupić ode mnie jabłek. W nagrodę za to, że jesteś taka grzeczna, ciągnęła staruszka, nie dając za wygraną. Chcę ci ofiarować w prezencie jedno z moich jabłuszek. Niewiele myśląc, Śnieżka uchyliła drzwi, by wziąć jabłuszko. Ach, jakie ładne! Zatopiła ząbki w soczystym miąższu i zaraz padła na ziemię zemdlona. Tak szybko podziałała trucizna. Chichocząc zła macocha pospiesznie się oddaliła. Gdy biegła z powrotem przez bagno, potknęła się i wpadła w trzęsawisko. Nikt nie słyszał jej wołania. I tak zniknęła bez śladu. Tymczasem krasnoludki wyszły z kopalni i zobaczyły niebo zasnute ciemnymi chmurami. Nagle ciemności rozdarła oślepiająca błyskawica, a głośny grzmot przetoczył się echem po dolinach. Martwiąc się o Śnieżkę, krasnoludki biegły jak najszybciej do chatki. Znalazły ją, leżącą bez życia, a obok niej zatrute jabłko. Robiły co mogły, aby ją ocucić, ale bez skutku. Długo płakały nad Śnieżką, a później ułożyły ją na posłaniu z płatków róży i złożyły w kryształowej trumnie w lesie. Codziennie przynosiły tam kwiaty. Pewnego dnia do trumny zbliżył się jakiś młodzieniec i z zachwytem zaczął przyglądać się ślicznej twarzy Śnieżki. Zauważyły to krasnoludki i opowiedziały mu całą historię. Jeśli pozwolicie zabrać ją do mojego zamku, wezmę najsławniejszych doktorów, aby obudzili ją z tego dziwnego snu. Powiedział książę. Okazało się bowiem, że ów młodzieniec był księciem, a potem dodał. Jakaż ona śliczna. Westchnął i pocałował Śnieżkę. A wtedy, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, Śnieżka otworzyła oczy i wróciła do życia. Ten pocałunek sprawił, że zły czar prysnął. Książę poprosił Śnieżkę o rękę. Odtąd żyli szczęśliwie w wielkim zamku i od czasu do czasu odwiedgali krasnoludki. Bajkę pod tytułem Królewna Śnieżka i 7 krasnoludków czytali dla Was Marta, Wanda, Anita, Kinga, Piotr i Tomek, studenci Wyższej Szkoły Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu.